87.6 Geto FM. Guku nthi imiekethano, miekethano, imiekethano. Nti ukuuria waziri wa health Mutahi Kagwe, eni mbi egugweketha? The Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya. Mwaji uu akari atia thaa iji? The patient is stable. She is behaving normally. She is eating. A niki antu babairu tuthimaga uria mwaji akari na kethirwa na kuria? Well, let me say this. Kinya utinoge gucokia buu teka buri na gitumi. Thank you very much. Aya, twire riu iria wigitue ikiarua cia murimo juu na antu babairu. That if you have got a black skin, you cannot get coronavirus. Ni ma. I would like to disabuse that notion. The lady is an African like you and I. My God. Ni mbi irakumakia Musalia Mudavadi? Hiyo ugonjwa wa coronavirus. Jurikumakia na inya uu ni untu bwai? Kwa sababu, kwa mfano, hiyo virus ikiingia Meru, tungesemaje? Twira mata jau nthi. Kalonzo Mudavadi arithugania no amakia Amiru. Nyinyi wa Meru mnajua hamuogopi, but we are not immune. Tuombe sana. Tukaromba na witikio na ndira wa mathithio na warite yawe. Minister Kagwe, shikilia maneno. We don't want to lose Kenyans unnecessarily because you are not prepared. Nambe atwire ni mantu jariku bathithitie kujurigiria jutigatambe. We have suspended all events that are of a huge public nature. Ibiuthurano ta biriku bukanitie? Meetings and even inter-school events, but the schools remain open. Kinya micemanio ya BBI ni bumikanitie? The decision was to ban all public rallies. There is no exception. Baria bararijaira mantu ja micemanio iu bagukua impara. There will be some inconveniences. We apologize in advance. Geto FM. Kanini kega riu nawe nauge kiria gikumweketha. Kumefedheheshwa sana na matamshi ambayo yametolewa na naibu rais. Mheshimiwa twire wauga ni buthuritue uriuga ugwe na bau bangi? Viongozi katika bunge la seneti na bunge la kitaifa kutoka vyama zote katika taifa hili. Aya, riu twire ni matamshi ja munini wa rais akiariria ija buthuritie. Kianzia na idara ya DCI. Iria itongeretue ni nthaka yetu George Kinoti. Ameikashifu sana na idara ya DPP ambayo inaongozwa na Nuruddin Haji. Ii. Na pia kuikashifu ofisi ya rais. Kaugite atia bo ofisi ya rais? Kwamba wale ambao wanafanya kazi katika ofisi ya rais wanamwandama. Buriuga atia bwa mantu jau buria atongeria baria utwirire butigwiritue? This constitutes gross misconduct and an act of insubordination. Munini wa rais nande athithia atia? We feel that William Ruto must shape up or ship out. Ebere thirikarine niki na kiapo gia kumitongeria barire na Uhuru? Kama hutaki kufanya kazi na yule ambaye mumekula kiapo pamoja, basi kaa kando. Twendeni kabisa. Ni atia Ruto uti na antu baku ba level ya baba? Si ndio? Kiriria ni bagutetere. Ni sawa. Aya, ibambe mbere batwire nibo bau. The Jubilee members of parliament and friends. Bukwigua abunge kinya ba ODM bariuga Ruto ati kwa rais heshima. Wana haki gani kutufunza sisi tulomchagua Uhuru na Ruto kuheshimu wao? Ibwigitue ku ibakubanga kureta mswada jwa guimpeach Ruto. Aibu. Shenzi hawa. A baria bukwenda kureta muswada juu bukauga ni atia Ruto athithitie? Land grabbing, history of fraud, acquisition of unexplained wealth and unjust enrichment. Ka ngutethie gichunku gitatuma wiruma rume, urienda kuuga bukauga i mwamba atiu? Yeah, thank you. Aya, ba rutere rwa Ruto mutetereni buu kinya bu. Kama William Ruto ni mwizi, na wamfungulie mashtaka, iishe. Bakumwimpeach bo bukabera atia? Kujeni katika bunge, mulete hiyo impeach, na mimi hata napendekeza zaidi, bunge ivunjwe, turudi sote mashinani. Bwende ivunjwa kweri, na yavunjwa kinya bu bugacoka ndebene. Tuko tayari serikali ivunjwe. Tuko tayari kwenda kwa debe. Na ni atia buguciitikia uu? We enjoy 80% of the support of Kenyans. Wakimwaga ugali, tunamwaga kitoweo. Geto FM. Kawira Mwangaza gwe uriuga atia bwa Ruto? Huyo ndio kiongozi kama wa Meru tunahitaji. Kuri nthaka cia Meru irambirire wanampenda tu bure. Si bure. Hakuna kiongozi ambaye amefika Meru mara nyingi kama yeye. Amiru baria bari aja rigi ni ma buri support ya Asla. Kila mtu ainue mkono kama tuna support Asla wetu. Mkono juu. Kawira ira baria bathikiritie aki batikumba kwona uria bwamua. Tumesema kwa kauli moja, hasla kwa hasla. Ni sawa sawa? Umwe nambire niki bwamua uu na bukigagua akirwa i mwamba. Kaba kinya we wengwa ukwia mbeca cia thirikari agatejera cia wananchi. Ii. Kurukia muntu uria nandi ugukamata mbeca agita kundeposit nthiguru cia kaja. Nandi urimwira atia? Ruto, ukipata pesa, iba utuletee. Na wi karibu sana, Meru. Utamwire iri ukumukaribisha Meru. Wakati wowote utahitaji kukuja, Wameru tunakungojea. Karibu sana. Thank you. Ruto, antu baku ibatwire urogi buria bagutumira kuroga antu tuthirie. Si uchawi, ni maombi. Si uchawi, ni maombi. Oh God. Ni atia Pastor Ng'ang'a wa kanisa ya Neno weta Murungu? Ati Kenya imesema ati iko prepared kudeal na hiyo virus ya China imekuja. Ako gukara teko utigwitikia ndagitari betu ba Kenya. Nasikia inaua daktari wa China. Wacha wa kwetu. Ndi waciethia uria ukumenya twire mwajia wa murimo juu abuirite kuthithua atia? Nduga virus ya Metakelvin. Changanya na hiyo na hiyo, nduga. Aya, nandi ndagitari Ng'ang'a twire murimo juria ugutirita. Chronicle. Corona. Coronia. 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 Jwite nandi na riitwa rionthe, coronavirus. Chronica faida. Ui, Jesu. Ningwekethwa. Geto FM.